J'ai glissé le couteau sous la gorge de ma belle-sœur le jour de son mariage. Pas pour la tuer, mais pour lui murmurer que son empire de mensonges s'effondrait enfin. Mon frère, cet idiot éperdu d'amour, a marché vers l'autel en sachant que chaque pas le menait à une trahison qu'il ne pouvait plus ignorer. Et j'étais là, dans l'ombre des orgues, à savourer le poison que j'avais versé goutte à goutte dans son cœur brisé. Et quand les cloches ont sonné l'heure de la fuite, j'ai ri pour la première fois depuis 10 ans. Parce que la vengeance, c'est comme un vin de Bordeaux millésimé, elle mûrit dans les caves les plus sombres avant d'exploser en bouche avec une acidité qui vous ronge l'âme. Je m'appelle Lucien Duval. Et si vous pensez que Paris est une ville de lumières éternelles, c'est que vous n'avez jamais marché dans ces ruelles pluvieuses. Là où les secrets pourrissent comme des croissants oubliés sur un trottoir mouillé. J'ai 38 ans. Un appartement exigu dans le Marais qui sent le tabac froid et les regrets. Et une cicatrice sur l'âme qui date de l'été 1995. Quand tout a basculé dans la maison de campagne de nos grands-parents à Saint-Émilion. Mon frère aîné, Étienne, avait 20 ans à l'époque, moi 16. Il était le Golden Boy. Le fils prodigue qui ramassait les raisins dans les vignes familiales avec un sourire qui faisait fondre les filles du village. Moi, j'étais l'ombre. Le gamin maigrelet qui lisait Rimbaud en cachette et qui rêvait de brûler les ponts plutôt que de les traverser. Ce jour-là, sous le soleil implacable du sud-ouest, notre oncle distant, Henri, est arrivé sans prévenir. Henri, le frère de notre mère. L'homme aux mains calleuses et au regard fuyant. Celui qui vivait à Marseille dans un appartement surplombant le vieux port. Entouré de dettes et de maîtresses éphémères. Il n'était pas venu pour les vendanges, il était venu pour l'argent. Les Duval possédaient encore un domaine modeste. Hérité de notre grand-père. Un vigneron bourru qui avait sué sang et eau pour transformer la boue en nectar. Henri, lui, avait tout dilapidé, sa part. Son honneur. Et maintenant, il tendait la main comme un mendiant en smoking. Étienne l'a accueilli avec cette naïveté qui le caractérise encore aujourd'hui. Oncle Henri. Installe-toi. On va ouvrir une bouteille du 92. Moi. Je l'ai observé depuis la véranda. Sentant déjà l'odeur âcre de la trahison. Le soir, autour de la table en chêne massif, sous les lampes à huile qui dansaient comme des fantômes. Henri a déballé son histoire, un investissement foireux dans un casino à Monte-Carlo. Une femme qu'il avait plumée. Et maintenant, la saisie imminente de son appartement. C'est de la famille. Les garçons. Votre mère aurait voulu que. Notre mère. Le nom a claqué comme un coup de fouet. Elle était morte 2 ans plus tôt. Emportée par un cancer qui l'avait rongée de l'intérieur. Laissant derrière elle un vide que ni le vin ni les prières ne pouvaient combler. Étienne a craqué le premier. Il a sorti le chéquier. Griffonnant un montant ridicule aux 20 000 francs. Une fortune pour nous sans même cligner des yeux. Prends ça. Oncle. Et reviens quand tu veux. Henri a souri. Ce sourire de serpent qui glisse sur la peau sans laisser de traces. Et il a empoché l'argent avant de disparaître dans la nuit. Promettant des intérêts exorbitants qui ne viendraient jamais. J'ai vu Étienne ce soir-là. Assis seul dans la cuisine. La bouteille à la main. Les épaules voûtées. C'est pour maman. Lucien. Pour la famille. La famille. Ce mot qui sonne comme une malédiction dans les bouches françaises. Chargé de ces liens invisibles qui étouffent plus qu'ils ne lient. Mais ce n'était que le début. Les mois suivants. Henri est revenu. Encore et encore. Comme une mauvaise herbe qui repousse après la pluie. Chaque fois.
Une nouvelle excuse, une dette au bookmaker. Une voiture accidentée. Une opportunité à Nice qui tournait court. Étienne payait. Toujours. Vidant les économies du domaine. Hypothéquant les vignes que notre grand-père avait plantées de ses propres mains. Moi. Je hurlais en silence, accumulant la rage comme un tonneau de chêne qui fermente. À 16 ans. Je n'avais pas de pouvoir. Mais j'avais des yeux. Et j'ai vu comment Henri manipulait Étienne, des tapes dans le dos. Des anecdotes sur notre mère où elle était si généreuse. Ta maman? Toujours à aider les siens et des promesses chuchotées qui sonnaient faux comme une contrefaçon de Chanel. Un soir d'automne 1996. La tempête a éclaté. Littéralement. Le vent hurlait dans les chênes centenaires. La pluie martelait les tuiles comme des balles de mitraillette. Henri était là. Trempé jusqu'aux os. Suppliant pour une dernière avance, 50 000. Cette fois. Pour sauver l'honneur familial. Étienne, épuisé, a refusé pour la première fois. C'est tout ce qu'il nous reste. Oncle. Les vignes. On ne peut pas. Henri a explosé. Son masque tombant comme une peau de reptile muet. Ingrat. Votre mère m'a volé ma jeunesse. Vous savez? Elle a tout pris pour vous élever. Ces petits princes de province. Moi. J'ai trimé à Marseille pendant qu'elle jouait à la bourgeoise ici. Les mots ont fusé. Empoisonné, des accusations sur notre mère. Des insinuations sur des amours interdites. Des dettes qu'elle aurait cachées. Et puis. Le coup de grâce, si ce n'était pas pour elle. Je ne serais pas dans cette merde. Elle m'a abandonné. Et maintenant? Vous me laissez crever. Étienne s'est levé. Blême. Les poings serrés. J'ai cru qu'il allait frapper. Mais non. Il a juste murmuré, sors d'ici. Ne reviens jamais. Henri a ri. Un rire rauque qui a couvert le tonnerre. Et avant de partir, il a craché, vous regretterez. La famille. C'est du sang. Et le sang appelle le sang. Il est monté dans sa vieille Peugeot. Phare trouant la nuit comme des yeux accusateurs. Et il a disparu. Mais ces mots sont restés. Incrustés dans nos murs comme de la moisissure. Étienne a changé ce soir-là. Il a vendu une partie des vignes pour rembourser les dettes, nos dettes. Celles que Henri avait créées. Le domaine a rapetissé. Passant de 100 hectares à 30. Un fantôme de ce qu'il était. Il s'est marié jeune. À une fille du village. Claire. Pour stabiliser les choses. Comme il disait. 2 enfants. Une maison en briques rouges à Bordeaux. Et un boulot de comptable qui le rongeait de l'intérieur. Moi. J'ai fui à Paris. Études de littérature à la Sorbonne. Puis un job minable de correcteur freelance. À relire les âneries des autres pendant que les miennes pourrissaient dans un tiroir. Mais Henri n'a jamais vraiment parti. Il réapparaissait dans les lettres anonymes. Les appels muets la nuit. Les rumeurs qui circulaient dans les cafés de Saint-Émilion, le fils Duval a ruiné son oncle. Le pauvre homme est à la rue maintenant. 10 ans plus tard. En 2005. Étienne a divorcé. Claire l'a quitté pour un caviste plus ambitieux. Emmenant les gosses. Il m'a appelé un soir. Voix cassée comme du verre pilé, Lucien. J'ai tout foiré. Tout. J'ai pris le train le lendemain. Et on s'est saoulé au pastis dans un bistrot du quartier des Chartrons. Sous les néons qui clignotaient comme des mensonges. C'est là qu'il m'a avoué, il avait revu Henri. 2 ans plus tôt.
Lors d'une crise de déprime. L'oncle, alcoolique et ruiné, logeait dans un foyer à Pessac. Il m'a pardonné. Lucien. Il a dit que c'était la faute de maman. Pas la nôtre. Pardonner. Le mot m'a fait vomir. J'ai vu rouge. Littéralement, la salle a tourné. Les verres ont tremblé. Il t'a sucé le sang. Étienne. Et tu l'as laissé revenir. Mais Étienne, avec son cœur d'éponge, a absorbé tout. Il a commencé à envoyer de l'argent. Discrètement. Des chèques mensuels qui saignaient son salaire. C'est la famille. Encore ce mot. Je l'ai supplié d'arrêter. Mais il secouait la tête. Les yeux humides, et si c'était moi? Un jour, tu me laisserais crever. Je n'ai rien répondu. À l'intérieur, la rage bouillonnait. Un feu lent qui consumait tout. J'ai juré. En silence, que je protégerais mon frère de lui-même. De cette toile d'araignée familiale qui nous étouffait. Puis elle est arrivée, Sophie. La fiancée parfaite? La Parisienne qui sentait le Chanel et les ambitions. Étienne l'avait rencontrée lors d'un salon du vin à la porte de Versailles. 2 ans après son divorce. Elle? 32 ans. Galeriste dans le 7e arrondissement. Cheveux châtains cascadant comme un automne bordelais. Sourire qui désarmait les armures. Elle est ma renaissance. Lucien. M'a-t-il dit au téléphone. Voix vibrante pour la première fois depuis des lustres. Ils se sont fiancés 6 mois plus tard. Un anneau en or blanc acheté chez un joaillier de la rue du Faubourg Saint-Honoré. Le mariage était prévu pour le printemps 2015. Dans la basilique de Saint-Denis. Un clin d'œil à nos racines royales imaginaires, les Duval se prenaient pour des seigneurs de la vigne. Après tout, j'ai feint l'enthousiasme. J'ai même aidé à organiser, dégustation pour le menu. Choix des vins, un Saint-Émilion Grand Cru. Bien sûr. Mais au fond, je guettais. Sophie était charmante. Oui. Cultivée. Avec ce rire qui perlait comme du champagne. Pourtant, quelque chose clochait. Ses histoires sur sa famille, orpheline de mère. Père diplomate en poste à Bruxelles. Une sœur aînée mariée à un banquier en Suisse. Pas un mot sur des oncles. Des cousins éloignés. Parfait? Trop parfait. Et puis, un soir de novembre, lors d'un dîner chez elle, un appartement haussmannien avec vue sur la Seine. Elle a lâché la bombe. Étienne? Chérie. J'ai une surprise pour le mariage. J'ai retrouvé des branches de ma famille que je n'avais pas vues depuis l'enfance. Et j'ai pensé à la tienne. J'ai contacté un cousin éloigné. Henri Duval? Je crois. Il vit à Marseille maintenant. Il a l'air si touchant dans ses mailles. Il veut venir. Pour représenter les Duval du Sud. Le silence a duré une éternité. Étienne a pâli. Sa fourchette suspendue au-dessus de l'escargot à la bourguignonne. Moi. J'étais en face. Et j'ai senti le monde se fissurer comme une bouteille qui se brise au fond d'un évier. Henri. Ce nom. Invoqué comme un démon dans un exorcisme raté. Comment Sophie l'avait-elle trouvé? Un simple coup de fil à un notaire familial. Avait-elle dit? Pour compléter l'arbre généalogique. Innocente? Bien sûr. Mais pour moi, c'était la trahison ultime, inviter le vampire à la noce. Sans savoir qu'il suçait le sang de mon frère depuis des décennies.
Étienne a souri. Faiblement. C'est gentil, Sophie. Mais peut-être pas nécessaire. Elle a insisté. Avec cette ténacité de femme d'affaires, la famille. C'est important. Non. Pour nos enfants futurs. Le mot famille a claqué comme une gifle. J'ai vu Étienne se recroqueviller. Et en moi. La machine s'est enclenchée. La vengeance. Pas une explosion brute. Non, quelque chose de plus raffiné. De plus psychologique. Comme un opéra de Verdi où chaque aria mène à la chute. Les semaines suivantes. J'ai agi dans l'ombre. D'abord, j'ai contacté Henri moi-même. Via un numéro trouvé sur un vieil annuaire en ligne. Sa voix, rauque et éraillée par le tabac, a répondu au troisième appel. « Allô ? Qui c'est ?» J'ai pris une voix douce. Anonyme, un ami d'Étienne. Il parle souvent de vous. Oncle Henri. Le mariage approche. Et Sophie vous invite. Silence. Puis un gloussement, vraiment ? Le petit ingrat se souvient de moi. J'ai nourri le monstre. Lui envoyant des photos volées du couple. Des détails sur la basilique. Le menu. Les invités. Venez. Oncle. C'est votre chance de vous réconcilier. Henri a mordu à l'hameçon. Il a répondu à Sophie par mail. Larmoyant, regret. Excuse. Promesse de ne plus importuner. Elle l'a cru. Bien sûr, qui ne croirait pas un vieil oncle repentant ? Étienne. Lui. Sombrait. Je le voyais tous les soirs. Quand il appelait, insomnie. Doute. Cauchemar où Henri le poursuivait dans les vignes. Main tendue comme dessert. Lucien. Qu'est-ce que je fais ? Si je l'invite. C'est la fin. Si je refuse. Sophie me verra comme un monstre. Je l'ai écouté. Hochant la tête dans le vide. Et doucement. J'ai planté les graines, elle ne sait pas. Étienne. Elle joue avec le feu sans le savoir. Mais toi. Tu mérites mieux qu'une femme qui réveille les fantômes. Le doute s'est insinué en lui comme un ver dans une pomme. Sophie. Aveugle. Continuez les préparatifs, robe d'invité. Fleurs de lys pour l'hôtel. Moi. Je collectais, des lettres d'Henri que j'interceptais. Des enregistrements de ses appels où il glissait des pics « Ton frère m'a toujours haï ». Mais le sang. Je les ai montés en un dossier numérique. Envoyé anonymement à Étienne la veille de la répétition. Lisa. Avant qu'il ne soit trop tard. La nuit avant le mariage. Il est venu chez moi. Sac de voyage à la main. Visage creusé comme un paysage de guerre. On s'est assis sur mon balcon étroit. Face au toit de zinc qui luisait sous la lune. Lucien. Henri arrive demain. Sophie est si heureuse. Mais moi. Je sens que ça va tout détruire. J'ai sorti le whisky. Un single malt écossais qui brûle comme la vérité. Raconte-moi tout. Frangin. Depuis le début. Et il a craqué, les paiements secrets. Les nuits blanches. La peur viscérale que Henri représente, non pas l'homme. Mais le symbole de notre faiblesse familiale. De cette malédiction du sang appelle le sang. À l'aube. Alors que le soleil se levait sur la scène comme un accusateur rose. J'ai murmuré, fuis. Étienne. Laisse-la à l'hôtel. Pas par cruauté. Mais par survie. Elle a ouvert la porte au loup, c'est à toi de la fermer. Il m'a regardé.
Yeux fous. Et pour la première fois. J'ai vu la flamme en lui, pas la naïveté. Mais la rage. Tu m'aideras. J'ai hoché la tête. Toujours. Le jour J. La basilique de Saint-Denis bourdonnait comme une ruche en furie. Les invités aux 200 âmes en tailleur crème et smokings anthracite s'agitaient sous les vitraux qui filtraient la lumière en éclats multicolores. Sophie, radieuse dans sa robe en dentelle de Chantilly, attendait dans la sacristie, entourée de demoiselles d'honneur qui ajustaient son voile. Étienne et moi. Nous étions dans une petite chapelle latérale, face à un crucifix en bois patiné. Il tremblait. Cravate défaite. Je ne peux pas. Lucien. C'est de l'amour. Ça. J'ai sorti mon téléphone. Lancé l'enregistrement, la voix d'Henri. Capté la veille lors d'un appel que j'avais provoqué. Ton frère est un lâche. Sophie. Il m'a ruiné. Et maintenant il t'épouse pour se cacher. Mais moi. Je viendrai. Et je lui dirai tout sur votre mère. Les mots ont déferlé. Venimeux. Étienne a blêmi. Puis rougit. Puis. Rit. Un rire hystérique. Libérateur. Putain. Lucien. T'as raison. C'est fini. On a marché vers l'entrée principale. Lui en tête. Moi 2 pas derrière. Comme un second qui tire les ficelles. Les orgues ont entonné la marche nuptiale de Wagner, ironie du sort. Ce géant allemand qui composait pour les tyrans. Les invités se sont levés. Un murmure d'attente. Sophie est apparue au bras de son père. Un quinquagénaire raide en frac. Et le monde a semblé retenir son souffle. Étienne a fait 3 pas dans l'allée. Puis s'est arrêté net. Il s'est tourné vers moi. Un regard qui disait le merci et pardon. Et il a pivoté sur ses talons. Droit vers la sortie. Le chaos a éclaté comme une bulle de savon crevé. Cris étouffés. Chuchotement qui enfle en hurlement. Sophie, figée, a lâché son bouquet de roses blanches qui s'est écrasé au sol en une tache rougeoyante où une des épines avait percé sa paume. Du sang perlant comme une larme. Étienne. Qu'est-ce que... Mais il marchait. Dos droit. Vers les portes massives. Henri était là. Au fond. En costume fripé. Un sourire carnassier aux lèvres. Nos regards se sont croisés une seconde, le mien. Triomphant, le sien. Surpris. Puis haineux. Étienne l'a bousculé sans un mot. Et ils sont sortis dans la cour pavée. Sous un ciel d'un bleu impitoyable. J'ai attendu. Dans l'ombre d'un pilier. Savourant le spectacle. Sophie s'est effondrée en sanglots. Son père la soutenant maladroitement. Les invités se bousculaient. Téléphone sorti pour immortaliser la débâcle au Paris adore un scandale bien saignant. Et moi? J'ai glissé vers elle. Feignant l'empathie. Sophie. Il y a des choses que tu ne sais pas. Sur la famille. Elle m'a regardé. Mascara coulant en rivière noire, quoi? Dis-moi. J'ai sorti le dossier. Les enregistrements. Les lettres. Henri. C'est un poison. Tu l'as invité. Et ça l'a brisé. Pour ton bien. Ses yeux se sont écarquillés. Puis durcis. La compréhension a frappé comme un coup de poignard, non pas la trahison d'Étienne. Mais la mienne? La nôtre? Tu as orchestré ça? J'ai souri. Doucement.
Non. J'ai sauvé mon frère. Toi. Tu as joué avec le feu. Elle s'est levée. Tremblante. Et m'a giflé une gifle qui a claqué dans le silence relatif de la basilique. Monstre. Mais dans ses yeux. Il y avait autre chose, une fissure. Le début d'une rage qui pourrait. Un jour. Se retourner contre moi. Étienne et moi. On a roulé vers le sud en silence. Sa voiture ou une vieille Citroën cabossée avalant les kilomètres d'autoroute à 10. Bordeaux. Puis les vignes de Saint-Émilion. Enfin la maison familiale. Vide et poussiéreuse. On s'est assis sur la terrasse. Bouteille de vin ouverte. Et pour la première fois. Il m'a remercié sans un mot de regret. T'avais raison. Lucien. C'était ça. La liberté. La nuit est tombée. Étoilée. Et on a parlé jusqu'à l'aube, de maman. De Henri. De cette malédiction familiale qui nous liait comme des chaînes rouillées. Mais la vengeance n'est jamais propre. 2 jours plus tard. Sophie a appelé. Voix froide. Mesurée, Lucien. On doit parler. Pas pour Étienne. Pour moi. Rendez-vous dans un café du Marais. Sous les arcades sombres. Elle était là. Sans maquillage. Cheveux noués en chignon négligé. Mais les yeux brûlants. Tu penses m'avoir détruite? Erreur. J'ai toujours su pour Henri. Mon père. Il connaissait ton oncle. Des affaires louches. À Marseille. J'ai invité Henri pour tester Étienne. Pour voir s'il était faible. Comme tu dis. Le choc m'a foudroyé. Elle avait joué le jeu. Manipulatrice autant que moi. Et maintenant, ai-je demandé. Gorge sèche. Elle a souri. Un sourire de l'âme, maintenant. C'est mon tour. La famille. Lucien. C'est du sang. Et le mien appelle le sien. Depuis. Les mois ont passé comme un brouillard. Étienne s'est réinstallé à Bordeaux. Reprenant le domaine moribond. Plantant de nouveaux cèpes avec une détermination féroce. Moi. À Paris. Je dors mal. Hanté par des rêves où Sophie et Henri dansent un tango macabre sur les tombes de nos ancêtres. Elle n'a pas porté plainte. Pas de scandale public trop chic pour ça. Mais les lettres arrivent. Anonymes, des photos d'Étienne seul. Des insinuations sur des dettes ravivées. Des invitations à des réconciliations familiales qui puent le piège. La revanche psychologique. C'est ça, un miroir brisé où chaque éclat reflète votre propre laideur. J'ai sauvé mon frère. Oui. Mais à quel prix? Et quand Sophie frappera ou parce qu'elle frappera? Ces femmes-là ne pardonnent pas. Serais-je prêt? Où est-ce que le sang? Ce maudit sang? Nous noiera tous? Les jours suivant le fiasco de Saint-Denis. Paris s'est refermé sur moi comme une huître acide. Ces boulevards haussmanniens se muant en artères pulsantes de jugement muet. J'errais dans le Marais. Évitant les regards des passants qui, inévitablement, avaient vu les photos virales, scandale nuptial à Saint-Denis, le marié s'enfuit. Drame familial éclaté. Les tabloïds people. Ces charognards en talons aiguilles. Avaient flairé l'odeur du sang frais. Héritier bordelais abandonne sa promise pour un secret inavouable. Titrait-il. Avec des flous artistiques de Sophie en larmes. Voile arrachée comme un suaire. Étienne. Lui. Était hors radar. Terré dans son domaine comme un renard dans son terrier. Moi.
Je jouais l'homme de l'ombre. Le confident brisé. J'appelais Sophie tous les soirs. Feignant la compassion, il regrette. Tu sais. C'est le stress. La pression. Mensonge. Bien sûr. Elle répondait d'une voix polie. Glaciale. Comme un serveur qui vous sert un café amer sans sourire. Dis-lui que je garde l'anneau. Souvenir. Puis elle raccrochait, me laissant avec le bip strident qui résonnait dans mon crâne comme un verdict. Au fond. Je savais, elle mijotait. Les femmes comme Sophie éduquées à Sciences Po. Habituées au vernissage où l'on dissèque les âmes avec un verre de Sancerre à la main ne se contentent pas de pleurs. Elles planifient. Avec la précision d'un horloger suisse. Un matin de mai pluvieux. Alors que la Seine gonflait comme une veine en colère. Un colis est arrivé à mon appartement. Pas d'expéditeur. Juste un carton anonyme. Scellé avec du scotch industriel. Dedans, une bouteille de vin à un Saint-Émilion 1995. L'année de la mort de maman et une lettre manuscrite. Encre noire sur papier vélin. À Lucien. Le sauveur de frères. Goutte au passé. H. Henri. Ce salaud avait osé. J'ai ouvert la bouteille d'une main tremblante. Versé un verre qui a capturé la lumière grise filtrant par la fenêtre. L'odeur, terre humide. Fruits rouges fanés. Et sous tout ça, une note aigre de trahison. J'ai bu. Et ça m'a brûlé la gorge comme de l'acide sulfurique. Avec l'alcool. Les souvenirs ont afflué, la maison de Saint-Émilion. Les vendanges où Henri nous racontait des blagues salaces pour masquer sa faim. Maman qui le serrait dans ses bras malgré tout. Parce que c'est ton frère. Lucien. Le sang ne ment pas. J'ai fracassé le verre contre le mur. Éclat de cristal scintillant comme des larmes gelées sur le parquet ciré. Puis j'ai appelé Étienne. Il est revenu. Frangin. Dans une bouteille. Sa voix. Rauque du sommeil matinal, Henri? Oublie-le. On recommence à zéro ici. Les vignes bourgeonnent. Facile à dire. Depuis son exil bordelais. Mais moi. À Paris. J'étais le bouc émissaire. Le manipulateur dans l'œil du cyclone. Le soir même. Sophie m'a convoqué à son atelier de la rue de Birague. Viens seul. On parle du passé et point. L'atelier puait l'huile de lin et les regrets, toiles inachevées. Palette tachée. Une odeur de créosote qui collait à la peau. Sophie était là. En jeans slim et chemisier blanc. Cheveux lâchés comme une cascade de châtaignes. Pas de maquillage. Juste ce regard d'acier trempé qui me transperçait. Assieds-toi. Lucien. Bois un verre? Elle a sorti une carafe de vin blanc. Un pouilly fumé qui scintillait comme du poison liquide. J'ai refusé. Direct au but. Sophie. Qu'est-ce que tu veux? Elle s'est adossée à une toile abstraite des tourbillons rouges et noirs. Comme un cœur en déroute et a allumé une cigarette. Exhalant la fumée en volute paresseuse. La vérité. Toute la vérité sur Henri. Et sur toi. J'ai hésité. Mais la fatigue de ces nuits blanches a ressassé l'hôtel désert m'a vaincu. J'ai parlé, l'arrivée d'Henri en 95. Les extorsions. La tempête de 96. L'échec d'Étienne. Les nuits où mon frère pleurait comme un enfant. C'était un vampire. Sophie. Et tu l'as invité à la fête. Ses yeux ne sciaient pas. Absorbant chaque mot comme une éponge. Puis, mon père connaissait Henri.
Dans les années 80. À Marseille. Des affaires, immobilier fictif, prêts usuraires. Ton oncle a ruiné des familles entières. Dont la mienne indirectement. Mon père a juré vengeance. Mais il a choisi le silence pour ma mère. Qui détestait les scandales. La révélation m'a cloué sur place. Sophie n'était pas l'innocente, elle était l'héritière d'une vendetta parallèle. Pourquoi l'inviter? Alors, ai-je demandé. Voix éraillée. Elle a tiré une bouffée. La cendre tombant comme de la neige grise. Pour le confronter. Face à Étienne. À la famille. Je voulais clore le cercle. Mais toi. Tu as tout fait capoter. Rire bref. Amer. Ironie, on visait le même but. Lucien. La destruction d'Henri. J'ai senti un frisson. Pas de froid. Mais de reconnaissance aux deux prédateurs se mesurant dans la jungle urbaine. On a bu. Finalement. Le pouilly coulait doux. Dénouant les langues. Elle m'a raconté son enfance, père absent. Mère fragile. Une sœur qui s'était suicidée à 25 ans. À cause des dettes familiales. Henri a été le déclencheur. Indirectement. J'ai grandi avec cette haine sourde. Comme un ulcère qui ronge. Et moi. J'ai partagé mes propres abysses, la fuite à Paris. Les amours ratés ou une prof de philo qui m'avait largué pour un banquier. Un job freelance qui payait les factures mais volait l'âme. Étienne est tout ce qu'il me reste. Je l'ai protégé. Même si ça veut dire être le méchant. La nuit a enveloppé l'atelier. Les lumières de la rue jetant des ombres longues comme des doigts crochus. Sophie s'est approchée. Son parfum, jasmin et tabac m'enveloppant comme un filet. Et si on s'alliait? Contre Henri. Vraiment? Cette fois. Ses lèvres étaient proches. Trop proches. Et pendant un instant. J'ai vu l'abîme, la tentation de l'unir à notre cause. De transformer l'ennemi en arme. J'ai reculé. Trop tard. Le mal est fait. Elle a haussé les épaules. Sourire en coin. Le mal? C'est relatif. Lucien. Dans 6 mois. On verra. Je suis parti. Tête bourdonnante. La pluie fine me fouettant le visage comme des reproches. Allié ou ennemi? Sophie était un puzzle. Chaque pièce révélant une nouvelle couche de calcul. De retour chez moi. J'ai fouillé le web des heures à creuser les archives numériques. Ces catacombes virtuelles. Son père, diplomate. Oui. Mais aussi impliqué dans un scandale d'évasion fiscale en 89. Lié à des promoteurs marseillais. Henri en tête de liste. La sœur, pas suicide. Overdose. Mais les journaux parlaient de dettes insurmontables. Sophie avait hérité non seulement d'un appartement haussmannien, mais d'une soif de revanche qui égalait la mienne. Étienne m'a appelé le lendemain. Vois enjouer, Lucien. J'ai une idée. On relance le domaine. Bio. Export vers les States. Et toi? Viens gérer la com à Paris. Enthousiasme juvénile. Comme si l'hôtel n'avait été qu'un mauvais rêve. J'ai acquiescé. Mais intérieurement, l'alarme sonnait. Sophie rôdait. Et avec elle, le spectre d'Henri. 2 semaines plus tard. Confirmation, un mail d'un notaire bordelais. Henri contestait l'héritage du Val ou une clause obscure dans le testament de grand-père. Activé par réconciliation familiale. Il réclamait sa part.
20% des vignes restantes. Signé, par procuration de Sophie Lefebvre. Ex-fiancée. Le choc m'a plié en deux. Nausées remontant comme du bile. Elle avait infiltré les rouages légaux. Utilisant notre propre loi ou ce code civil napoléonien qui sacralise la famille comme un totem contre nous. J'ai bondi dans le TGV pour Bordeaux. Arrivant au domaine alors que le soleil se couchait sur les rangées de cabernets. Tintant les feuilles de pourpre sanguin. Étienne. En salopette tachée de terre. Pelle à la main. M'a accueilli avec un huc d'ours. Frangin. T'as l'air d'un fantôme. Je lui ai tout balancé, le mail. Sophie. L'alliance fantôme. Ses yeux se sont assombris. La pelle tombant avec un clang métallique. Putain. Elle savait? J'ai hoché la tête. Tout. Et elle frappe là où ça fait mal, l'héritage. On s'est assis sur un muret moussu. Face aux vignes qui s'étendaient comme un océan figé. Qu'est-ce qu'on fait? A-t-il murmuré. Voix brisée. Pour la première fois. C'était lui qui demandait conseil. J'ai respiré profondément. L'air chargé d'humus et de résine. On contre-attaque. Mais intelligemment. Psychologiquement. Le plan s'est dessiné dans la nuit. Autour d'une table bancale couverte de cartes et de vieux actes notariés. D'abord, engager un avocat à un requin parisien. Spécialisé en succession tordue. Ensuite, creuser le passé d'Henri, dette, fraude. Peut-être un vice de consentement dans ses réconciliations. Mais le clou, impliquer Sophie sans la briser. On l'invite à négocier. Face à face. Qu'elle voit ce qu'elle a déclenché. Étienne a pâli. Et si elle refuse? J'ai souri. Sombrement. Elle viendra. La curiosité est un vice français. Les négociations ont traîné comme un été pourri. Avocat échangeant des missives guindées. Henri renvoyant des contre-propositions absurdes depuis Marseille au 30%. Où je publie les lettres de votre mère. Lettres? Quelles lettres? Le doute a rongé Étienne. Mais j'ai tenu bon. Fouillant les greniers du domaine, boîte poussiéreuse. Photo jaunie. Et enfin. Un paquet ficelé, correspondance de maman à Henri. Année 70. Amoureuse? Non. Suppliante, frère. Arrête les dettes. Pense à Lucien et Étienne. Rien de compromettant. Mais assez pour le faire chanter en retour. Sophie a accepté le rendez-vous en juillet. Dans un salon de thé du quartier latin. Sous les platanes qui laissaient filtrer une lumière tamisée comme un aveu. Elle est arrivée en tailleur pantalon gris perle. Escarpins claquant comme des coups de feu. Lucien. Étienne. Salut froid. Sans poignée de main. On s'est assis. Commande de croissants et d'Earl Grey qui fumaient comme des non-dits. Allons droit au but. A-t-elle dit, dépliant un dossier plus épais que le mien. Henri a des preuves, faux témoignages. Transfert d'argent non déclaré. Il gagne au tribunal. Étienne a tremblé. Mais j'ai pris la parole. Voix calme comme un lac gelé. Et toi? Sophie? Qu'est-ce que tu gagnes? La vengeance pour ta sœur? Pour ton père? Ses yeux ont flashé. Une seconde de vulnérabilité. La justice. Votre famille a saigné la mienne. J'ai sorti les lettres de maman. Les ai posées comme une offrande empoisonnée. Lis. Elle l'implorait d'arrêter. Pas de vol? Juste de la pitié fraternelle. Elle a lu. Lèvres pincées.
Et pour la première fois. Une larme a perlé vite essuyée. Ça change rien. Le sang appelle le sang. La phrase d'Henri. Elle l'avait faite sienne. Étienne a craqué, Sophie. Je t'aimais. Vraiment. C'était la peur. Pas le manque d'amour. Elle l'a regardé. Longtemps. Et j'ai vu le conflit, la femme blessée contre la stratège. Trop tard. A-t-elle murmuré. Mais en partant. Elle a glissé, Lucien. Appelle-moi ce soir. Seul. Le hameçon était planté. Ce soir-là. Au téléphone. Sa voix s'est adoucie. Presque intime. Ton frère est faible. Lucien. Toi. Non. On pourrait. Unir nos forces. Proposition ambiguë. Mi-alliance. Mi-séduction. J'ai joué le jeu, contre Henri. D'accord. Mais après? Rire bas, après. On verra. La vie est un opéra. Non. Plein d'arias imprévues. J'ai raccroché. Cœur battant. Réalisant que la vengeance m'avait piégé, j'étais attiré par l'ennemi. Fasciné par son feu froid. Les mois d'août ont apporté la chaleur suffocante. Et avec elle. L'escalade. Henri a porté plainte officiellement. Citant ingratitude filiale un archaïsme juridique qui sonnait comme une farce de Molière. Les journaux locaux de Bordeaux ont relayé « Guerre des Duval, oncle contre neveu pour un empire viticole en péril ». Étienne s'est muré dans le travail, taillant les sarments à l'aube. Mais je voyais les cernes. Les bouteilles vides cachées. Moi. À Paris. Je coordonnais, appel à Sophie. Qui filtrait des infos sur les faiblesses d'Henri à un vice de forme dans ses actes. Un témoin corrompu. Puis. Le coup de théâtre, une nuit de fin septembre. Appel d'un numéro inconnu. Voix d'Henri. Sluré par l'alcool, Lucien. Fiston. T'as gagné cette manche. Mais le vieux lion a des griffes. Cliquetis. Puis un bruit sourd, un corps tombant. Silence. Ligne coupée. Panique. J'ai sauté dans la nuit. Taxi vers la gare. Train de nuit pour Marseille. Sophie m'a rejoint en TGV. Visage fermé, il bluffe. Ou pas. Marseille au petit matin, port grouillant. Odeur de poisson et d'anisette. L'adresse d'Henri, un HLM délabré dans les quartiers nord. Graffiti taguant les murs comme des malédictions. Porte entr'ouverte. Puanteur de vin aigre. Il était là. Affalé sur un canapé défoncé. Bouteille à la main. Mais vivant. Entrée. Les tourtereaux. Sourcils levés. Moqueur. Sophie s'est raidie, moi. J'ai chargé, tes conneries s'arrêtent là. On a les preuves. Il a ri. Dentier cliquetant. Preuve? J'en ai de plus grosses. Sur ta mère. Gamin. Elle et moi. On était plus que frères et sœurs. Le monde a basculé. Sophie a pâli, moi. J'ai vu rouge. Mensonge. Il a sorti une photo jaunie, maman. Jeune. Enlacé à lui sur une plage de Cassis. Regard complice. Inceste? Non. Amour. Elle m'a quitté pour ton père. Le vigneron coincé. J'ai ruiné ma vie pour elle. Larmes. Vrai ou feinte? Sophie a murmuré, mon père le savait.
C'est pour ça qu'il a prêté à Henriot pour le couler. La révélation nous a unis. Là, dans ce taudis, 3 âmes brisées par un fil rouge de passion et de haine. Henri a pleuré. Enfin, Étienne, averti par appel, a hurlé au téléphone. On a négocié sur place, retrait de plainte contre silence éternel. Pas de famille. Plus jamais. Ai-je juré. Henri a hoché la tête. Brisé. De retour à Paris. Sophie et moi. On s'est perdus dans une nuit de confession. Corps emmêlés comme des vignes folles. Vengeance consommée. Ou amour naissant? Le sang appelle le sang. Mais parfois, il coule en ruisseau tiède. Pourtant, au réveil, son regard avait changé, calculateur. C'était bien. Lucien. Mais le jeu continue. Elle est partie. Laissant un mot, prochain acte, ton frère. L'automne 2015 s'est abattu sur Paris comme un linceul trempé. Les feuilles des marronniers saignant leur jaune sur les trottoirs luisants. Sophie avait disparu de mon radar après notre nuit au pas d'appel. Pas de mais. Juste un silence qui pesait comme du plomb dans mes veines. Étienne. Lui. Exulté depuis Marseille, c'est fini. Lucien. Henri signe demain. Les vignes sont sauves. Sa voix, gonflée d'un optimisme retrouvé, me faisait grincer des dents. Il ne voyait pas ce que je voyais, les fissures dans le miroir. Ces lignes subtiles qui annoncent l'effondrement. J'ai tenté de la contacter. Bien sûr. Message laissé sur son répondeur professionnel Sophie. On doit parler. Pas de jeu. Cette fois tombant dans le vide comme des pierres dans un puits sans fond. Son atelier était fermé. Pancarte fermée pour voyage oscillant au vent. Les amis communs. Ces cercles snobs de galeristes et d'éditeurs. Haussaient les épaules, elle est partie à Bruxelles. Voir son père. Divorce en vue. Paraît-il. Divorce? Elle n'était même pas mariée. Rumeurs? Toujours ces rumeurs parisiennes qui se propagent comme la grippe dans le métro. Le doute s'est installé. Insidieux. Me rongeant les nuits. Était-ce de l'amour? Cette nuit-là? Ou juste une tactique? Un corps utilisé comme appât pour mieux me désarmer? Je revivais les moments, ses ongles dans mon dos. Son souffle chaud murmurant « Tu es comme moi ». Lucien un survivant, puis... Au matin. Ce regard distant. Comme si elle évaluait déjà le prix de ma peau. La psychologie de la revanche est un labyrinthe, chaque porte ouverte en cache une autre. Piégé. Fin octobre. La bombe a éclaté. Un matin gris. Alors que je sirotais un café noir dans mon bistrot habituel Le Comptoir, avec ses banquettes en moleskine usée et son patron bourru qui appelle tout le monde mon pote. Mon téléphone a vibré. Pas un appel, une alerte news. Libération en ligne. Affaire Duval, l'oncle Henri retrouvé mort dans son appartement marseillais. Soupçon de suicide. Le cœur m'a manqué un battement. J'ai cliqué. Doigt tremblant sur l'écran craquelé. Article sec. Factuel, corps découvert par le voisinage. Overdose de barbiturique mélangée à du whisky bas de gamme. Lettre d'adieu, le sang trop lourd à porter. Pardonnez-moi. Neveu. Photo floue de la scène, ambulance garée devant l'HLM. Ruban jaune flottant comme un serpent mort. Étienne m'a appelé 10 minutes plus tard. Voix écorchée, Lucien. C'est ma faute? On l'a poussé trop loin. Panique pure. Le Golden Boy redevenu gamin. J'ai menti? Calmement, non. Frangin.
Il était brisé depuis longtemps. On a juste accéléré la fin. Mais intérieurement, le tourbillon, Henri mort. Et Sophie? Où était-elle dans ce tableau? J'ai réservé un billet pour Marseille, laissant mon café refroidir comme un regret. La ville phocéenne m'a accueilli avec son Mistral coupant, charriant l'odeur salée du port et la crasse des ruelles. L'appartement d'Henri était scellé. Police finissant les relevés, empreintes. Analyse toxicologique. Un flic bedonnant. Accent chantant. Matoisé, Duval? Le neveu? Pas de commentaire. Mais la lettre parle de vous. Il m'a tendu une photocopie. Papier rêche sous mes doigts. Gribouillis ivre, Lucien. Tu as les yeux de ta mère. Elle m'a aimé. Sais-tu? Mais le vin a tout noyé. Dis à Étienne que je regrette les vignes volées. Et à la fille. Dis-lui que son père a gagné. La fille. Sophie. J'ai passé la journée à errer, Vieux-Port. Où Henri avait dilapidé sa jeunesse, Canebière. Bondé de touristes indifférents. Chaque pas ravivait les fantômes, maman sur la plage de la photo. Riant avec son frère maudit, Étienne signant les chèques. Main tremblante. Suicide? Ou meurtre déguisé? Les barbituriques. Facile à trouver pour un vieil alcoolo. Mais la lettre. Trop propre. Trop théâtrale. De retour à Paris. J'ai creusé, appel à des contacts dans la police, un vieux pote de fac. Maintenant inspecteur à la PJ. Rien de suspect. Lucien. Overdose classique. Mais la nana. Lefebvre? Elle était en ville la veille. Témoin la place au bar du coin. Sophie. Évidemment. J'ai explosé. Composant son numéro en boucle. Enfin. Au 3e jour. Elle a répondu. Voix sereine comme un lac alpin, Lucien. Tu paniques pour rien. Rendez-vous imposé, son appartement. Ce soir. J'y suis allé. Rage au ventre. Poings serrés dans les poches de mon trench mouillé. Elle m'a ouvert en robe de chambre de soie. Cheveux humides de douche récente. Odeur de savon au santal flottant comme une invitation. Entre. Café? J'ai décliné. Planté au milieu du salon au mur tapissé de livres Proust. Camus. Des tomes reliés cuir qui sentaient la poussière noble. Henri. C'est toi. Elle s'est assise. Croisa les jambes. Cigarette allumée. Suicide. Lucien. Il l'a choisi. J'ai bondi, la lettre. Dis-lui que son père a gagné. Tu l'as vu? Soupir. Oui. Il m'a appelé. Désespéré. Aidez-moi à en finir. Mademoiselle. Les Duval m'ont tué à petit feu. J'ai refusé. Bien sûr. Mais il avait déjà avalé. Mensonge. Ou demi-vérité. Ses yeux fuyaient. Fixant la Seine qui coulait en contrebas. Noire et indolente. J'ai sorti la photo de la plage. La lui est agitée sous le nez. Explique ça. Maman et lui. Amour? Elle a pâli. Puis rit. Nerveusement. Ton oncle délirait. Ton père le savait. C'est pour ça qu'il l'a chassé des vignes. Pas d'inceste. Juste une passade d'été. Mais Henri l'a porté comme une croix. J'ai reculé. Assommé. Et toi?
Pourquoi Marseille? Pour achever la vengeance? Elle s'est levée. Approchez. Main sur mon bras au chaud. Ferme. Pour clore. Mon père est mourant. Lucien. Cancer. Il veut la paix avant de partir. La vulnérabilité. Enfin. J'ai vu la femme derrière la stratège, orpheline en sursis. Soif de justice paternelle. On s'est embrassé. Là. Contre la bibliothèque. Livres dégringolants comme des vérités révélées. Aide-moi. A-t-elle murmuré. Avec Étienne. On peut reconstruire. Illusion? Peut-être. Mais dans la fièvre du moment. J'ai cru. Étienne a encaissé la nouvelle du suicide comme un coup de massue. Funérailles? On y va. J'ai refusé, pas de corps pour les vautours. Mais intérieurement, la culpabilité le rongeait, je l'entendais dans ses silences. Ses questions sur maman étaient-ce vrai? L'amour avec Henri? J'ai nié. Farouchement. Mais le doute s'était planté. Une graine vénéneuse. Novembre a apporté les premières neiges précoces. Paris engourdi sous un manteau blanc qui étouffait les bruits. Sophie et moi. On s'est vus en secret, dîner dans des bistrots anonymes du 11e. Promenade le long du canal Saint-Martin où les péniches rouillées racontaient des histoires de perdition. Elle parlait de son père, il m'a élevé à la dure. La famille est une arme. Sophie. Manie-la bien. Et moi. De la mienne, maman était le ciment. Sans elle, on s'effrite. Nos peaux se cherchaient. Nos âmes se sondaient, amour ou alliance tactique? La frontière s'effaçait. Puis, la lettre est arrivée, pas d'Henri, mais de son notaire. Héritage contesté maintenu. Preuve supplémentaire, testament holographe d'Henri. Léguant tout à. Sophie Lefebvre. Mon sang s'est glacé. Elle avait joué double jeu, séduction pour me distraire. Héritage pour frapper. J'ai confronté. Furieux. Dans son appartement, traîtresse. Elle a nié. D'abord, il m'a forcé. Avant de mourir. Prends. Pour venger ton père. Puis. Aveu, oui. C'est mon levier. Mais je te le rends. Si tu m'aides à racheter les vignes. Ensemble. Proposition diabolique, unir Noën contre Étienne? Non. Contre le passé. J'ai hésité. Déchiré. Étienne est innocent. Sourire triste, personne ne l'est. On a fait l'amour une dernière fois. Rageur. Corps heurtant comme des vagues en tempête. Au matin. Elle était partie au Bruxelles. Définitivement. Décembre. Fête de fin d'année approchant comme un coup près. Étienne m'a invité au domaine, viens. Noël en famille. Juste nous. J'y suis allé. Train cahotant à travers la campagne enneigée. Saint-Émilion sous la neige, vignes nues comme des squelettes. Château familial luisant de givre. On a décoré un sapin minuscule. Bu du mulled wine épicé. Ris de souvenirs vendanges enfantines. Maman chantant des Noëls provençaux. Mais la nuit. Seul dans mon lit d'ado. J'ai pleuré, pour Henri. Pour Sophie. Pour cette famille fracturée. Le 24. Appel de l'avocat, procès en janvier. Elle veut tout, vigne. Maison. Étienne. Apprenant la nouvelle au brunch de Noël aux dindes froides. Champagne éventé. A cassé une assiette. Hurlement primal, cette salope.
Je lui ai tout donné. Rage libérée. Enfin. On l'a détruit. Lucien. Toi et moi. Frères unis. Contre le monde. Mais au fond. Je savais, Sophie n'était pas l'ennemi. Le vrai monstre. Nous. Les Duval. Avec notre sang maudit. Le procès s'annonçait comme un opéra final, aria de mensonges. Cœur de regret. Et moi. Au centre. Chef d'orchestre d'une symphonie brisée. Janvier 2016 a débarqué à Bordeaux avec un froid sibérien. Le genre qui craquelle la peau et durcit les cœurs comme du silex. Le tribunal de la Gironde. Ce mastodonte néoclassique au bord de la Garonne nous a engloutis dès la première audience, marbre froid sous les pieds. Odeur de cire et de vieux papier. Juge en toge noire qui scrutait nos âmes comme des scanners à rayons X. Étienne et moi. Alignés sur le banc des défendeurs. En costume sombre taillé à la va-vite, le sien trop large aux épaules. Le mien trop serré au cou. Comme une potence symbolique. Face à nous. Sophie. Seule. En tailleur bleu marine. Chignon impeccable. Regard d'acier qui ne sciait pas. Pas d'avocat pour elle, et elle se défendait pro-se. C'est acharné. Citant articles et jurisprudence avec une fluidité qui faisait pâlir les avocats adverses. L'accusation ou plutôt. Sa requête était un coup de maître, usurpation d'héritage par ingratitude. Henri Duval. Décédé. Léguait sa part revendiquée à la requérante. En reconnaissance de services rendus. Service? On en a ri. Amèrement. Dans le couloir après l'audience. Service au lit, avait craché Étienne. Point serré. Mais non, elle avait aidé Henri dans ses investissements tardifs. Un prêt pour un petit commerce de vin à Marseille, ironie cruelle. Le testament. Daté la veille de sa mort. Était valide, holographe. Signé. Témoin. Elle l'a manipulé jusqu'au bout. Ai-je murmuré à mon frère. Tandis que la Garonne charriait ses eaux troubles en contrebas. Les semaines suivantes ont été un calvaire judiciaire. Un ballet de plaidoirie où chaque mot pesait comme une grappe de raisin trop mûre. Nos avocats, un duo bordelais. Bedonnant et Roublard ont contre-attaqué, vice de consentement. Influence indue. Preuve de chantage réciproque. J'ai témoigné le premier. Voix ferme mais cœur en vrac, Henri nous a saigné pendant 20 ans. Sophie savait. Et elle a ravivé les braises pour son gain. Le juge. Une femme d'une cinquantaine d'années aux lunettes sévères. A haussé un sourcil, preuve. Monsieur Duval? J'ai sorti les enregistrements. Les mai? Le dossier que j'avais compilé comme un roman noir. La salle a retenu son souffle quand la voix d'Henri a craché ses venins, le sang appelle le sang. Sophie, lors de son tour, a été magistrale. Debout, dos droit. Elle a déroulé son récit comme un fil de soie empoisonné, j'ai rencontré Henri par hasard. Via mon père. Un homme brisé. Cherchant rédemption. Il m'a légué non de l'argent, mais une dette morale, réparer les Duval. Mensonge habile. Saupoudré de vérité au son père mourant. La sœur perdue. J'aime encore Étienne. Mais la justice prime. Étienne? À mes côtés. À Blémy, je l'ai senti trembler. Ce géant fragile. Après. Dans un café en face du tribunal. Il a craqué, elle ment. Dis-moi qu'elle ment. J'ai hoché la tête. Mais le doute au sévère rongeait, et si c'était de l'amour tordu? Cette obsession? Les nuits. Je l'ai passée au domaine. Dormant mal sur le canapé de cuir craquelé.
Écoutant le vent gémir dans les cheminées. Rêve fiévreux, hôtel désert. Vigne en feu. Sophie riant au milieu des flammes. Henri dansant comme un spectre. Étienne travaillait comme un damné, taille des bourgeons. Analyse de sol. Appel à des investisseurs américains qui flairaient le drame comme des requins le sang. On va gagner. Lucien. Pour maman. Mais sa voix sonnait creux. Et je voyais les bouteilles au non plus du vin. Mais du cognac. Vidé à l'aube. Février a apporté un répit, et expertise psychiatrique sur Henri. Post-mortem. Un tout bib chauve. Accent toulousain. A conclu, dépression chronique. Alcoolisme avancé. Capable de décisions rationnelles. Mais sous influence émotionnelle forte. Influence, Sophie? Le juge a ordonné une enquête complémentaire. Et là. Le vent a tourné. Un témoin émerge, la voisine d'Henri. Une retraitée marseillaise au bigoudi permanent. La fille? Elle venait souvent. Dispute. Cri. Tu vas payer. Henri. Une nuit. Il m'a dit, elle me tient par les couilles. Cette garce. Déposition lue en audience. Sophie a pâli. Mais niais, il délirait. J'essayais de l'aider. Le clash est survenu mi-mars. Audience à huis clos pour intimité familiale. Avait décrété le juge. Juste nous trois. Plus les robes noires. Étienne a explosé, tu m'as fui à l'hôtel pour ça? Pour les vignes? Sophie. Yeux humides pour la première fois, non. Pour nous sauver de lui. Henri. Il m'a avoué tout, les vols. Les mensonges. Mais il voulait se venger de ta mère. Étienne. À travers toi. Silence de mort. Puis. Ma question. L'âme empoisonnée, et le testament? Ton coup final? Elle m'a regardé. Droit dans les yeux, pour te forcer à choisir. Lucien. Entre ton frère et la vérité. Vérité. Ce mot a claqué comme un coup près. Le juge a ajourné. Mais dehors. Sous un ciel de plomb. Étienne m'a plaqué au mur pas violemment. Mais avec une force désespérée. Qu'est-ce qu'elle voulait dire? Choisir quoi? J'ai craqué. Là. Sous la pluie fine qui perlait nos visages. Tout, la nuit à Marseille. Nos étreintes. L'alliance proposée puis trahie. Je l'aimais? Peut-être. Ou je croyais. Il m'a lâché? Visage déformé, traître. Comme Henri. Il est parti. Claquant la portière de sa voiture. Me laissant seul avec la Garonne qui ricanait. Les jours suivants. Silence radio. Le domaine m'a viré au nom. Étienne m'a viré. Par un mail laconique, rentre à Paris. Gère tes fantômes. Sophie. Elle. A relancé, dîner pour clarifier. J'y suis allé. Hébété. Dans un restaurant du vieux Bordeaux. Mur en pierre blonde éclairé à la bougie. Elle était là. En robe noire moulante. Collier de perles qui captait la lumière comme des larmes gelées. Il te déteste, a-t-elle demandé. Forquant son foie gras. J'ai hoché la tête. Et toi? Sourire en coin, je te hais d'avoir cru en moi. Confession sous les étoiles, son père mort 2 semaines plus tôt. Enterrement discret à Bruxelles. Il m'a légué ça, fini ce que j'ai commencé. Ma fille. La haine pour les Duval. Hérité comme un titre de noblesse maudit. Henri était la clé.
Le tuer moralement pour libérer tout le monde. Tuer. Le mot a plané. Lourd. Le suicide. Tu l'as aidé. Murmure, je lui ai donné les pilules. Finis-le. Pour nous tous. Aveu. Crime. J'ai reculé. Nausée, meurtrière. Elle a ri. Doucement, et toi? Tu as tué notre amour à l'hôtel. La nuit s'est terminée en pugilat verbal. Assiettes intactes. Vin renversé comme du sang. J'ai fui. Mais pas avant qu'elle glisse, le juge penche pour nous. Mais si tu témoignes contre moi. Menace voilée. De retour à Paris. L'appartement me semblait un tombeau, livres empilés comme des remparts. Lit froid comme une dalle. Avril. Printemps timide, bourgeons timides sur les vignes. Mais au tribunal. L'enfer. Audience décisive, le juge lit le verdict au partage équitable, 10% à la requérante. Reste au Duval. Pas de vice constaté. Victoire à la Pirue. Sophie sort. Impassible, Étienne m'ignore. Serrant l'avocat comme un frère. Moi. Au milieu. Naufragé. Ce soir-là. Appel d'Étienne, reviens. On a besoin de toi. Pardon fragile. Mais Sophie. Une lettre, choisie. Lucien. Où je révèle tout, Marseille. Les pilules. Ultimatum. Mais. Je rentre au domaine. Vigne en fleurs. Air sucré de lilas. Étienne m'accueille. Ugrède, oublions. Mais le passé colle. Gluant. Sophie frappe, leak anonyme à la presse au scandale Duval, neveu impliqué dans suicide d'oncle. Article virulent. Vignes invendables. Étienne sombre, alcool. Dispute. C'est ta faute? Lucien. Ta salope. Climax en juin, confrontation au domaine. Sophie arrive. Seule. En jean et bottes. Comme une Amazone des vignes. Finissons ça. Étienne charge. Hurlement, moi. J'interviens. Bagarre, point. Terre. 100 frères contre ex. Moi au milieu. Elle saigne du nez. Lui une lèvre fendue. Puis. Silence. Pourquoi, gémit Étienne. Elle. Essuyant le sang, pour ma sœur. Pour papa. Pour nous. Qui avons perdu. Révélation finale, sa sœur n'était pas overdose au suicide assisté par Dette d'Henri. Il l'a poussée au bord. Cercle bouclé. On s'assoit. Épuisé. Sous les étoiles. Paix, propose-t-elle. Étienne hoche. Brisé. Moi. Je signe l'armistice intérieur. Mais la psychologie de la revanche, elle ne finit pas. Cicatrice. Oui. L'été s'annonce chaud. Vigne lourde de promesses. Et Sophie? Partie. Mais son ombre plane. Sans appel sans. Mais parfois. Il fertilise. L'été 2016 a étouffé le sud-ouest dans une canicule biblique. Les rondoyant au-dessus des vignes comme un mirage de soif inassouvi. Le domaine Duval? Sauvé in extremis par le verdict du tribunal. Exhaler un parfum de triomphe amer, grappe gonflée de jus. Mes feuilles jaunies par le stress hydrique. Miroir de nos âmes assoiffées de normalité. Étienne s'était retranché dans le rôle du patriarche ressuscité aux bottes crottées. Chemise à carreaux.
dirigeant les vendangeurs immigrés d'une voix bourrue qui masquait encore les tremblements. Moi. J'étais l'adjoint officieux, gérant les commandes en ligne depuis un bureau improvisé dans la grange. Écran clignotant sous les toiles d'araignée. Tentant d'oublier le goût métallique du sang sur mes phalanges après notre rixe. Sophie avait tenu parole, pas d'action en justice supplémentaire. Pas de fuite supplémentaire à la presse. Elle avait encaissé son 10% une parcelle marginale. Au sol caillouteux. Qu'elle avait revendu à un négoce lyonnais pour une somme rondelette. Considérait ça comme une dot de rupture. Avait-elle écrit dans un mail laconique. Suivi d'une adresse IP masquée au Bruxelles. Probablement. Où son père reposait désormais sous une pierre tombale anonyme. Pas de « je t'aime ». Pas de « pardon », juste une fermeture de compte. Comme on boucle un chapitre de roman. Pourtant. Son fantôme rôdait. Dans les nuits moites. Quand le Mistral se levait enfin pour rafraîchir les murs chaulés. Je rêvais d'elle, pas en amante. Mais en inquisitrice. Fouillant mes tiroirs intérieurs avec des yeux qui disséquaient. Choisis. Murmurait-elle dans le sommeil. Et je me réveillais en sueur. Vérifiant mon téléphone pour un message fantôme. Étienne le remarquait, t'es pâle. Frangin. Elle te hante encore? Je haussais les épaules. Versant du café noir dans des tasses ébréchées, c'est le boulot. Les Américains veulent du bio certifié. Et nos pesticides passés nous collent au basque. Il riait. Jaune. Mais la cicatrice était là, ses yeux rougis par le cognac. Ses silences lors des dîners solitaires charcuterie et fromage de chèvre. Servis sur la table de la cuisine où maman avait autrefois épluché des pommes pour des tartes tièdes. La paix était fragile. Un verre de cristal sur un bord de table, un faux pas. Et tout en éclats. Les vendanges ont commencé début septembre. Un rituel païen sous un soleil impitoyable. Les mains étrangères portugaises. Roumaines cueillaient les raisins avec une efficacité mécanique. Paniers emplis de baies éclatées qui tachaient les peaux de pourpre. Étienne et moi. On bossait côte à côte. Sécateur en main. Sueur coulant en ruisseau salé. Ça sent la renaissance. Grogna-il. Mâchant un grain acidulé. Moi. Je hochais. Mais sentais l'acidité sous-jacente, la terre avide. Comme nous. Suçant le suc de tout ce qu'elle touchait. Un soir. Après une journée de 12 heures. On s'est assis sur la terrasse. Bouteille de l'an passé ouverte un 2014 corset. Aux notes de cassis et de tabac. Le ciel s'embrasait d'orange et de violet. Les cyprès se découpant comme des sentinelles. Lucien. Merci. A-t-il lâché? Après le 3e verre. Pour l'hôtel. Sans toi. J'aurais été enchaîné à un mensonge. J'ai trinqué. Gorge nouée, de rien. Frangin. Le sang? Hein. Il a grimacé, oublie ce mot. C'est Henri qui nous a maudits avec. Silence. Puis, et Sophie? Tu la revois. Honnêteté brute. Après tout ce temps. J'ai avoué, pas depuis la bagarre. Mais. Elle est dans ma tête. Comme une vendange ratée qui fermente mal. Il a hoché. Compréhensif pour la première fois. L'amour. C'est comme le vin, parfois. Il tourne au vinaigre. On a ri. Un rire rauque qui libérait des bulles de tension. Ce soir-là. Pour la première fois depuis des mois. J'ai dormi d'un trait. Bercé par le chant des grillons et l'odeur de terre remuée. Octobre a apporté la pluie. Bienvenue. Gonflant les cuves de fermentation qui borbotaient comme des alambics d'alchimistes. Le domaine tournait,
premier contrat signé avec un importateur californien. Étiquette Duval frères au héritage réconcilié qui sonnait creux mais vendait bien. Étienne sortait même, dîner avec une veuve du village. Une certaine Marie. Prof de musique à l'école primaire. Aux cheveux grisonnants et au rire contagieux. Elle sent la lavande. Pas les drames. M'a-t-il confié. Yeux pétillants. J'ai souri. Sincère, prends-la. On mérite du doux. Après le piquant. Mais le passé. Ce chien fidèle. Mort encore. Mi-novembre. Un colis arrive, pas d'expéditeur. Emballage neutre. Dedans, une bouteille de notre 1995. Étiquette jaunie. Et une note manuscrite, goûte à ce qui reste. Est-ce Sophie? Le vin était éventé. Bouchon moisi. Mais j'ai bu. Seul dans la grange. Sentant l'arrière-goût de trahison. Appel immédiat, numéro bruxellois. Pourquoi? Voix lointaine. Fatigué, pour te rappeler. Je pars en Australie. Galerie à Sydney. Nouveau départ. Pause. Et toi? Les vignes t'ont guéri? J'ai ri. Amer, guéri? On ne guérit pas du sang. On l'encapsulait. Comme du vin en bouteille. Elle a soupiré, viens me voir. Une semaine. Pas de jeu. Tentation. Serpent. J'ai refusé, Étienne a besoin de moi. Vrai. Mais aussi peur de rouvrir la plaie. De la voir cicatriser en croûte sucrée. Adieu. Alors? A-t-elle dit? Et la ligne s'est tue. Silence radio. Définitif. Décembre. Fête blanche, neige précoce saupoudrant les toits de tuiles roses. Marie s'installe, dîner à 3. Rire autour d'une bûche maison. Cadeau modeste, un foulard pour elle. Un livre de poésie pour Étienne, Rimbaud. Pour moi. À la famille recomposée. Tostons-nous. Vert tintant comme des cloches. Mais la nuit de Noël. Seul avec mon verre. Je pense à maman, sa croix. Ses prières chuchotées pour Henri le prodigue. Le pardon? Lucien. C'est la vraie vendange. Janvier 2017, routine saine. Vendange finie. Cuvage en barrique neuve de chêne français. Air saturé d'œufs et de vanille. Étienne propose, partenaire? Toi. Moi. Marie. On a grandi. J'accepte. Signant les papiers sous un soleil hivernal pâle. Sophie? Un écho. Dans un mail groupé de la galerie, expo à Sydney sur héritage brisé. J'ouvre le lien, ces toiles. Tourbillon de rouge et noir. Signatures élégantes. Bruxelles était un interlude. Légende TL. Sourire en coin. Devant l'écran. Février. Alerte, appel d'un journaliste bordelais. Monsieur Duval? Info sur Sophie Lefebvre, arrestation à l'aéroport de Sydney. Dette fiscale. Héritage contesté de son père. Choc. Elle avait fui ses propres fantômes. J'appelle. Mes numéros déconnectés. Étienne. Apprenant, karma. Non. Ai-je pensé? Juste le sang? Encore. Mars. Printemps, bourgeon gonflé. Oiseau migrateur. On plante de nouveaux cèpes merlot résistants. Pour l'avenir. Marie enceinte, un petit Duval en vue. Joie pure. Larmes d'Étienne.
Moi. Tonton en herbe. Je ris. Mes sens le vide, pas d'héritier pour moi. Pas d'amour ancré. Avril. La nouvelle tombe, Sophie a quitté. Mais ruiné. Mel désespéré, Lucien. Besoin d'aide. Retour en France. Cœur serré. Je réponds, viens. Pas pour la vengeance. Pour guérir. Rendez-vous à Bordeaux. Café neutre. Elle arrive. Amaigrie. Yeux cernés. Mais sourire intact. J'ai tout perdu. Toi. Rien. Tout gagné. On parle des heures, père mort. Sœur fantôme. Hôtel déserté. J'étais en guerre avec moi-même. Avoue-t-elle. Contre le sang. Étienne accepte de la voir. Pardon fragile. Pour le bébé. Dit-il. Pas d'amour retrouvé. Mais paix, elle s'installe à Bordeaux. Galeriste freelance. Exposant nos vins dans des events arty. Mais. Été naissant, vendange précoce. Joie collective. Sophie aide. Main tachée de jus. Riant avec Marie. Moi. À ses côtés. Je sens la fermentation, pas de vinaigre. Mais un nectar nouveau. Le sang appelle le sang. Mais parfois. Il appelle la vie. Pourtant. Une nuit. Elle murmure, et si Henri avait raison? Le passé ne meurt pas. Je l'embrasse, si. On le vinifie. L'été 2017 s'est étiré en une apothéose dorée. Les vignes du domaine Duval ployantes sous le poids des grappes les plus généreuses depuis une décennie à un millésime de légende. Murmuraient les œnologues invités pour les tastings. Leurs palais experts dansant sur des arômes de mûres confites et d'épices lointaines. Étienne rayonnait. Bedonnant déjà sous sa chemise à carreaux. Marie a son bras gonflé de 6 mois de grossesse. Un éclat maternel qui illuminait son visage comme un vitrail sous le soleil. Le petit s'appellera Victor. Annonçait-il au vendangeur. Qui acclamait en portugais guttural. Panier empli débordant sur les charrettes brinque-ballantes. Moi. Lucien. J'étais l'ombre bienveillante, orchestrant les exports. Négociant avec des sommeliers parisiens qui flairaient le buzz autour de l'histoire Duval, cette saga de trahison et de renaissance qu'on avait savamment édulcorée en label marketing. Sophie s'était intégrée. Presque naturellement. Comme une greffe sur un vieux CEP, son atelier improvisé dans une dépendance du domaine. Toile déployée sous les combles où la lumière zénitale filtrait à travers des tuiles romanes. Elle peignait nos vignes non pas idylliques, mais âpres, avec des ombres allongées qui évoquaient les fantômes de vendanges passées. C'est thérapeutique. Confiait-elle lors de nos promenades crépusculaires. Main dans la main le long des rangées de cabernets. Où la terre craquelée exhalait encore la chaleur du jour. Chaque coup de pinceau efface un peu plus Henri. Je hochais. Mais sentais le mensonge sous-jacent, le passé n'efface pas, il infuse. Comme un tanin persistant qui colore le vin pour l'éternité. Les dîners familiaux étaient devenus rituels, table dressée sous la pergola envahie de glycine. Assiette de magrets de canard fumé et de fromage de chèvre frais. Vin jaune pétillant qui chatouillait la langue. Marie racontait ses cours de musique des gamins du village apprenant la flûte avec plus d'enthousiasme que de talent, Étienne bombait le torse sur les chiffres, vente up 40%. Les ricains adorent notre backstory. Sophie intervenait. Pince sans rire, votre backstory? Plutôt un roman de Zola. Avec plus de sang que de terroir. Rire. Sincère? Mais je surprenais les regards, Étienne évitant le sien. Une méfiance résiduelle, elle? Sondant la mienne pour des failles invisibles. Juillet. Canicule revenue.
À tester nos fondations. Une chaleur à 38 degrés qui faisait fondre l'asphalte des routes départementales, transformant le domaine en fournaise où les cuves bouillonnaient comme des marmites infernales. Les vendangeurs râlaient. Pause à l'ombre des chênes centenaires où on distribuait de l'eau citronnée et des chapeaux de paille. Sophie, en short et chemisier noué, aidait à trier les baies. Ses mains fines noircies par le jus. Sueur perlant sur sa nuque comme des perles de rosée empoisonnées. Tu me regardes comme si j'allais m'enfuir? A-t-elle dit un midi, essuyant son front d'un revers de main. J'ai souri, pas fuir. Juste. Rester. Elle a ri. Mais ses yeux de galeriste, habitués à décrypter les faux-semblants, ont fouillé les miens, le doute. Lucien. C'est le vrai tueur de vendanges. La nuit. Sous les draps humides. Nos corps se cherchaient avec une urgence renouvelée. Peau collante fusionnant dans la pénombre. Je t'aime, murmurait-elle. Doigts traçant les cicatrices imaginaires sur mon torse. Moi. Je répondais en acte. Mais le mot coinçait, amour ou addiction à l'adrénaline? Les cauchemars revenaient. Sporadique, l'hôtel de Saint-Denis. Cloches tonnant comme des rires moqueurs, Henri gisant. Pilules éparpillées comme des raisins secs, sa voix. Le sang appelle. Écho dans les cuves vides. Je me réveillais en sursaut. Sophie se blottissant, encore lui. Hochement. Il est mort? Lucien. Laisse-le fermenter en paix. Août. Accalmie, festival du vin à Libourne. Où on trônait sur un stand drapé de bannières vert et or. Bouteilles alignées comme des soldats. Succès, critiques élogieux dans decanters. Acheteurs new-yorkais signant des contrats à 6 chiffres. Étienne. Saoul de gloire. Embrasser Marie sur la joue, à nous. Les Duval. Sophie. En robe fluide imprimée de motifs floraux. Servait les dégustations avec un charisme qui désarmait les snobs. Goûter, c'est le goût de la résilience. Un soir. Après le banquet, homard grillé et foie gras. Orchestre de jazz local. Elle m'a tiré à l'écart. Sous les guirlandes lumineuses qui clignotaient comme des étoiles artificielles. Je repars. Lucien. Sydney m'appelle. Offre permanente. Le monde s'est figé. Et nous? Voix rauque. Presque suppliante. Elle a caressé ma joue. Geste tendre mais résolu, nous? On a guéri ensemble. Mais je ne suis pas vigneronne. J'ai besoin de toile blanche. Pas de terre rouge. Larmes. Contenu, Henri m'a appris ça, le sang-lit. Mais il noie aussi. J'ai protesté. Argument bancal, le bébé à naître. Le domaine en essor. Mais elle secouait la tête, reste avec eux. Sois le frère. Pas l'ombre. Baiser d'adieu. Salé de sueur et de regret. Sous les lumières festives. Septembre. Vendange triomphale, grappe cueillie à la main. Pressoir chantant leur hymne mécanique. Victor naît le 15. Un matin brumeux, cri vigoureux. Cheveux noirs comme les miens. Yeux bleus d'Étienne. Marie. Épuisée mais radieuse. Le pose dans mes bras, ton neveu. Tonton. Joie pure. Un vin jeune qui pétille. Sophie envoie une carte, félicitations. Peins-moi un tableau de lui. Un jour. Silence ensuite. Océan entre nous. Octobre. Automne flamboyant, feuilles rougissant comme du Bordeaux jeune. Le domaine prospère, extension prévue. Chez Hightech financé par les Américains. Étienne. Père comblé. Me confie, sans toi. Lucien.
Rien. Une quotidien avec Victor? Minuscule point agrippant mon doigt. Guérison. Lente, thérapie de groupe à Bordeaux pour victimes de chantage familial. Où je parle enfin de maman. D'Henri. Des hôtels désertés. La vengeance? 10 jeux au cercle de visage marqué. C'est un vin qui titre trop fort. Il enivre. Puis il assomme. Novembre? Pluie généreuse, cuve pleine. Fermentation bouillonnant. Une expo à Paris, Sophie expose Vigne maudite. Série inspirée de nous. J'y vais? Incognito au milieu des bobos du Marais. Ces toiles, chaos organisé. Rouge profond traversé de bleu serein. C'est pour Lucien. Dit-elle à un critique. Micro en main. Cœur serré. Je m'éclipse avant la vernissage. Décembre. Noël sous la neige, sapin chargé d'ornements anciens. Dinde farcie aux truffes. Victor gazouillant dans son berceau. Toast à la famille. Pas de sang. Juste du vin. Rire vrai. Sophie appelle. Voix lointaine, joyeux Noël. Sydney est beau. Mais froid. Reviens. Dis-je. Impulsif. Silence. Peut-être. Quand les raisins mûriront. L'hiver s'installe. Gelée blanchissant les bourgeons en herbe. Le domaine dort. Attendant le printemps. Moi. Je lis Rimbaud au coin du feu, j'ai embrassé l'aube d'été. La vengeance? Un poème inachevé. Rangé dans un tiroir. Le sang appelle le sang. Mais j'ai appris, coupe les raisins mûrs. Presse-les. Et laisse fermenter la vie. Pas la mort.